Si biru-biru tujunta gawah-gawah, babalah luah gelah ukurta pe meriah. Salam sehat, salam mejuah-juah. Siikuti me pekan penatalayanenta wari si sendah. Syalom, kekelengen i bas Tuhan, i ja pe kita kerina ringan. Sikataken bujur man Dibata, sabap seh me kita i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021, i bas wari ntah pe berngi si peteluken enda. Gelahna banci radu ras kita ngorati Kata Dibata, mari sipesikap pusuhta, sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta. Tuhan, kami ngataken bujur, sabap iberekenNdu denga kesempaten man kami guna megiken KataNdu i bas Pekan Penatalayanen berngi enda. Kerina media si pakeken kami, Tuhan, Kamlah pebadiakenca, gelah banci ipake kami sebagai dalan pembarken Berita Si Meriah. Bage pe kemahenNdu si dem keterbatasen enda, Tuhan, si nampati ia. Gelahna kata si belaskenna tuhu-tuhu reh i bas Kam nari sentudu bagi sura-suraNdu. Gelah tambah pengangkan kami, pengertin kami, rikut pe ergegeh kami ndalankenca ras-ras alu penampat kuasa Kesah Si Badia. Janah Tuhan, kami ngataken bujur i bas kesempaten enda, erkelangken Tuhan Yesus kami ertoto. Amin. Sibuka dage Pustaka Si Badianta, sioge Kata Dibata arah Masmur bindu 78 ayat 1 seh 8. Bagenda nina Tuhan, iogeken kami man banta kerina. Ende-enden Asap. O bangsaku, begikenlah ajarku, begiken min cakapku. Kubelasken kuan-kuanen dingen perumpamaan, rusia jaman si nuria ateku kuterangken. Perkara-perkara si enggo sibegi dingen sialoken, si turiken nini-nininta. La ateta e sibuniken man anak-anakta, tapi situriken man kesusurenta kerna kuasa Tuhan ras perbahanenNa si mejin, bage pe tanda-tanda kuasa si lakokenNa. Man bangsa Israel iberekenNa pedahNa, man kesusuren Jakup iberekenNa perentahNa. IsuruhNa nini-nininta ngajarken man anak-anakna, gelah sundut si arah pudi pe metehsa, janah anak-anak si langa tubuh pe nurikenca ka man anak-anakna. Alu bage ia pe kerina, Dibata ka penalemenna, la ilupakenna perbahanen Dibata, tapi lalap ia patuh man perentah-perentahNa, gelah ola ia seri ras nini-ninina, bangsa pemberontak dingen la patuh, si la tetap kinitekenna man Dibata, si la erkemalangen man baNa. Seh i jenda Kata Dibata si jadi oratenta. Kekelengen i bas Tuhan, tiap-tiap hari ada begitu banyak yang dapat kita dengar dari sekeliling kita. Dan juga begitu banyak pilihan kata, kalimat, cerita yang dapat kita ucapkan untuk didengar juga oleh banyak orang. Tentu di dalamnya ada berbagai pengalaman tentang apa yang pernah kita rasakan, kita lakukan, dilihat, dibaca, ataupun didengar. Dalam kebiasaan budaya kita, mulai nini-nininta nai pe, enggo kita iajarken kerna uga nuri-nuri alu erbage kesempaten rikut pe cara. Sada tujunna e me gelah hal-hal si jadi pengalaman kegeluhen, subuk si mehuli ntah pe si la mehuli, e la mentas bage-bage saja, tapi banci mereken erti ku bas kegeluhenta seh ngasa wari si sendah. Pengalaman si mehuli nai ituriken gelah banci sibuat hal-hal positif lah idalanken. Pengalaman si la bagi ukur, si la mehuli, tetap ituriken kam, gelah e pe banci jadi bahan pembelajaren. Kai si lanai banci ilakoken, e jadi sada persinget ku kegeluhen selanjutna. E maka tradisi si bagenda i tengah kegeluhenta selaku kalak Karo, bage ka pe masyarakat i sekelewetta. Iajarken me kerna kai si enggo pernah ialami kita jadi sejarah kegeluhen si harus tetap ijaga, la banci lupaken bage-bage saja. Sebab sejarah merupakan sada pintu penghubung generasi ke generasi yang menyimpan banyak sekali pesan moral, pengajaran, pengalaman, si man ingeten kita, si mereken ngaruh ku bas kegeluhenta ku wari si pepagi. Banci ernanam e i tengah-tengah geluhta. E maka sejarah geluh e man turinken kap, sabap e pembelajaren si meherga. E maka, i bas bagin kegeluhen, kepekenlah saja terjeng kai kesuksesen, kegagalenta ntah pe aktivitas hidupta selaku manusia saja. Tapi kita pe nuriken uga perbahanen Dibata si mbelin kal, si enggo tergejap kita e, si enggo isaksiken kita e sebagai bagin i bas perdalinen sejarah manusia. Seh maka pagi banci tetap sieteh ras sinanami nggeluh dem pengataken bujur i bas ndalanken perentah Tuhan. Sebagai anak-anak Dibata secara khusus, harusna kita banci ngenanami terbagesen, mpelajari, dingen pe ngasupna kita kari ngajarken kuga kegeluhen kalak si erkiniteken, karena kita mau menyaksikan langsung dan juga belajar menceritakannya. Dalam Mazmur 78, enda ndai me ende-enden Asaf. Ende-enden Asaf jadi bagin si mpersingeti kita kuga pentingna nuriken pengajaren si payo, terlebih penanam-nanam kegeluhen erkemalangen man Tuhan Dibata. Asaf enda pemimpin pujin i bas masa pemerintahen Raja Daud. E maka idilona kerina kalak Israel megiken pengajaren. Isehkenna pengajaren e gelah wari tep-tep wari, generasi ku generasi, tetap terus setia nginget-nginget perbahanen Tuhan. E maka ibenekenna ndai i bas pendilo, "Begiken min cakapku," nina. Bahasa Indonesia makeken kata, "Pasanglah, sendengkanlah telingamu." Ertina, i bas pengertin bahasa asli pe, mendengar dengan penuh perhatian dan menaati. E merupakan salah sada persinget gelah kai si ituriken pemasmur ndai tuhu-tuhu menjadi proses kita pun mau belajar mendengar dengan sungguh, metinggel, dengan teliti, dengan sungguh mau mendengar, karena la kita kepeken ngenanam-nanami perbahanen Tuhan enda terjeng sibegiken saja. Bagi kuan-kuan bicara lit pedah kata, masuk telinga kanan, keluar lagi telinga kanan. Tidak sempat ada pengertian. E maka nina pemasmur, pesan pengajaren ibegikenlah min alu tutus lebe. Gelahna pagi pesan e tentang pengajaren pengalaman hidup bersama Tuhan dapat juga kita nyatakan dengan benar. Pesan i je ituriken alu ende-enden. Memang menarik kel i je bapa nande turang senina, sabap kepeken la saja arah metode mendengar cerita, khotbah, ngerana-ngerana, maka banci sidat pengajaren. Asaf enda nehken pedah penting arah ende-enden. E maka, kai kin si man turinken kita? Ayat 3 ngatakenca ndai, "Turikenlah perkara-perkara si enggo ibegi dingen sialoken, si enggo ituriken nini-nininta." Enggo kepeken leben sialoken pengajaren e. Karena memang sebagai seseorang yang akan menceritakan kembali, kita harus betul-betul mendengar dan mengerti pesan yang mau disampaikan, supaya nanti dapat diterima oleh orang lain dengan baik. E maka pendilo Asaf ndai begiken tuhu-tuhu pengajaren dingen pengalaman. Gelahna masuk kita ku tahap selanjutna, uga mpeturah ketedehen ate rutang pusuhta, nehkenca alu mbages pengertin. Memasang telinga, membuka hati, dan mengerti, lalu bersiap menceritakan kembali. Sipakeken kai si lit bas dirinta. Sigunaken erbage media, metode, kesempaten, gelah kai si turiken kita kerna pengajaren ras sejarah kegeluhen e, tuhu-tuhu pesan banci seh, la sibelokken ataupun memutarbalikkan fakta sejarah kai si datken kita e, tapi si turiken e terlebih uga pengalaman ras Dibata. Kerina turi-turin sejarah em harus terus-menerus sijaga, la terjeng guna ngingetken man anak-anakta, tokoh-tokoh sejarah, nini-nininta ndube, tapi betul-betul mau merasakan apa yang menjadi pesan pengajaren. Bukan juga untuk membuat generasi penerus kita hanya sekedar menghafalkan data historis untuk diingat, tapi mau belajar bahkan dari kegagalan-kegagalan nini-nininta ndube, terlebih i bas ia erkiniteken. Mungkin ia pernah ngelakoken bagin ntah pe wujud ketidakpercayaan. kekelarian ras ketedaksetianna. E maka ulanai pagi e jadi hal si iusi, tapi tekun belajar untuk tetap percaya dan setia kepada Tuhan. Em pesan pengajarenna. E maka i bas wari si sendah, kita belajar melihat apa yang diungkapkan pemazmur Asaf ini, bahwa kasih setia Tuhan sudah terasakan, teridah tergejap mulai nini-ninina seh wari si sendah. Maka kegeluhen nini-nininta nai enggo ngaloken keleng ate Dibata. Bukan lewat berkat-berkat yang menyukakan hati saja, tapi kita juga mengalami kasih Tuhan di dalam teguran, bahkan hukuman yang bahkan pernah menimpa bangsa Israel i bas kegeluhen nini-ninina ndube. Man kai kin situriken e? Ya, tentuna situriken man anak-anakta. Bagi ayat 4 ndai, ula min e sibuniken, tapi turiken man susurenta kerina kerna perbahanen ras kuasa Tuhan si mejin. Em jadi tanda kuasa Dibata e enggo sialoken kerna em enggo teridah bas kegeluhenta secara nyata. Man bangsa Israel ndai enggo ibegikenna pedah Tuhan, man kesusuren Jakup pe enggo iberekenna perentahna, man nini-nininta pe enggo itugasken guna ngajarken ku anak-anakna, seh ngasa kari anak-anak si langa tubuh pe banci ka ia nuriken man anak-anakna. Ulih si tentuna tergejap dikune em idalanken i bas kegeluhen kinitekenta. Ayat 7 ntah pe ayat 7. Alu bage kerina Dibata menjadi ingan penalemenna. La ia ngelupaken Tuhan. Patuh man perentah-perentahna, gelah ola seri ras kegeluhen nini-ninina, jadi bangsa si pemberontak, la patuh, la tetap kinitekenna man Dibata janah la nggeluh erkemalangen man Dibata. E maka arah penuriken pengalaman geluh erkiniteken, baik itu menerima berkat ataupun hukuman Tuhan, membuat generasi-generasi penerus bisa mengingat bahwa Tuhan memberikan satu petunjuk supaya kita tidak lagi hidup dalam ketidaktaatan, ketidaksetiaan, atau pemberontakan, tapi mengingat kasih setia Tuhan akan membawa kita ke dalam satu pengertian, maka Dibata tetap ngarak-ngarak kegeluhen kalak si tek. Bagi kai si ialami nini-nini i bas bangsa Israel, enggo itaruhken Dibata ia ku tanah perpadanen, perbahanen Tuhan si mbelin. E maka, kesalahan-kesalahan si mungkin pernah ilakoken i bas pemberontakenna man Tuhan, em jadi pelajaren gelah ula idalanken i bas generasi penerus bangsa Israel. Bage ka pe ku bas kegeluhenta jaman gundari i bas erkiniteken man Tuhan. E maka pemasmur enda mereken sada pengajaren ras peringeten, persinget man banta gelah setia man Tuhan. Sehingga melalui kita mau mendengar sebuah pengajaran, ada iman yang tumbuh, ada ketaatan, ada harapan kepada Tuhan. Dan itu kita ceritakan terus-menerus untuk menjadi satu wadah yang menjaga generasi yang mendatang ini untuk tidak tersesat dalam ketidakpercayaan dan pemberontakan seperti angkatan sebelumnya. Tapi marilah kita belajar agar generasi ke generasi dapat hidup lebih baik dalam iman dan pengharapannya, jauh dari dosa-dosa yang akan dilakukannya. Sejarah Israel mencatatkan bahwa Allah menghukum Israel di saat mereka hidup melupakan Tuhan, di saat mereka memberontak. E maka ku kesusuren bangsa selanjutna pe iarapken ulanai nggeluh i bas dosa-dosa si la ngena ate Dibata, arah kininggitenna, erlajar, rikut ka pe ngangkai sura-sura Tuhan, gelahna ernalem man baNa alu setia. Tentuna si gejap, tantangenta i bas jaman gundari, la kepeken mesukah nuriken man kesusurenta kerna perbahanen Tuhan, kerna beda jaman, pasti beda gaya. Selalu ada tantangan, selalu ada hal yang harus kita pelajari, karena zaman ini selalu berubah. Mungkin nai si turiken pengajaren e banci arah tulisan, lisan si belasken, tapi i bas kegeluhenta gundari, tambah ka pe era digital enda menjadi satu tantangan tersendiri. ercanggihna jaman. Harus kam pola kreativitas caranta nuriken man kesusuren e pe ula ka talu i bas si. Anak-anakta harusna banci tetap ngaloken pengajaren. La banci terjeng sisehken bagi kai litna i bas pembelasken kita kerna Kata Dibata, tapi kita harus juga menjadikan hidup kita sebagai contoh dan teladan, supaya mereka melihat dengan langsung apa yang harus dikerjakan dalam iman percaya kepada Tuhan. Hidup kita cerminan beriman kepada Tuhan, ketaatan yang sesungguhnya. E maka bas sejarah bangsa Israel, ula ka iulih-ulihi ketidaktaaten, ketidaksetiaan, ataupun pemberontaken enda. Tapi haruslah kita erlajar arah sejarah kegeluhen kalak si tek si enggo isuratken Dibata, kita ndalankenca i bas kesetiaan. Kita ituntun i bas keleng ate Dibata. Makana e jadi sada pengajuk, pendilo, gelah kita pe la terjeng sibuk berkeluh kesah, hidup dalam ketakutan, marah, memberontak, tidak percaya, tidak bersyukur kepada Tuhan. Tapi marilah siinget uga perbahanen Tuhan si mbelin, gelahna kita erlajar pe nggeluh dem alu kiniteruken ukur, meneladani kasih Tuhan, taat, setia dengan berbagai-bagai tantangan yang ada. Karena PR kita juga ada. Bukan hanya mengalami Tuhan dalam hidup pribadi, tapi juga akan menjadikan hidup kita teladan agar orang lain pun dapat mengalami Tuhan. E maka, generasi ku generasi, teklah kita, Dibata tetap mereken tuntunen ras pe pemeliharaan. Tugasta gundari sidalanken Kata Dibata e. Jadi tuntunen kam cerminan hidup nyata. Mulai bas jabunta ku anak-anakta, turiken ku kesusurenta, sabap e me salah sada tugas gereja secara komunal, komunitas di dalam persekutuan kiniteken. Bage pe secara individu, tugasta selaku gereja, kita harus bersaksi. Seperti kita sedang melakukan perlombaan estafet. Pelari ataupun atlet estafet tentunya tidak dapat hanya mengandalkan kekuatan, kecepatan, keahlian, daya tahan tubuhnya pribadi, tapi hal penting di dalam perlombaan agar menang adalah bagaimana tongkat estafet dapat diteruskan dari satu atlet ke atlet yang lain. Oleh sebab itu, kita sebagai orang percaya juga sedang mengikuti perlombaan iman, seperti membawa tongkat iman dan pengenalan akan Tuhan dalam firman, kita nyatakan dari generasi ke generasi, agar itu dapat diteruskan dari satu angkatan ke angkatan berikutnya, kegeluhen si tek man Tuhan Dibata. Musa i bas Ulangen 4 ayat 9 ngataken, "Jangan kau melupakan hal yang telah dilihat matamu sendiri, supaya jangan semua hilang dari ingatanmu seumur hidupmu. Tapi beritahukanlah anak-anakmu kepada cucu cicitmu semuanya itu." E merupakan sada persinget, gelah generasinta pe jadi anak-anak Dibata si tek nandangi Tuhan. Selaku orang tua, kita punya tanggung jawab meneruskan pengajaran kasih dan perbuatan Tuhan dalam kehidupan mereka. Selamat Ribut Rukun, Andar Ismail, ngataken maka kegeluhen bas jabu tep-tep wari merupaken pelajaren pendidiken kiniteken atau kelas katekisasi yang membuat kita sebagai orang tua menjadi guru atau wadah pembelajaran nyata bagi anak-anakta. Labo kita ngajarken dengan papan tulis atau buku saja, tapi praktek nyata dalam kegeluhan keluarga yang beriman pada Tuhan. E maka, jabuntalah sekolah ras pe gereja. Kita orang tua, kita sada kiniteken kerina, jadi guru ras pandita man anak-anakta. Senantiasa kita mau menceritakan kasih ras perbuatan Tuhan kepada generasi-generasinta. Gelahna kai si ilakoken kita wari si sendah, e pe jadi sada persinget si tetap njagai kegeluhen i bas masa-masa mendatang e, gelah ia pe ncikep padanna guna ernalem man Dibata. E me jadi tugasta. E maka marilah kekelengen i bas Tuhan. Tutuslah kita lebe megiken pedah ajar Dibata, sipesikap cupingta ras pe pusuhta, gelah pe sigejap ulih nggeluh setia ernalem man Tuhan, janah ula kita lupa tugasta nuriken man kesusurenta, gelah Dibata terpuji tetap rasa lalap. Amin. Mari radu ras ka kita ertoto. Bujur Tuhan, pedah kata si ibegiken kami arah pemasmur enda. Mpersingeti kami ngulihi pe, gelah ndalanken tugas tanggung jawab kami selaku gerejaNdu, Tuhan, selaku kegeluhen kalak si tek. Nginget perbahanen Tuhan i bas sejarah kegeluhen kami pe, rutang guna tetap megiken pengajaren dingen mpesehsa man kesusuren-kesusuren kami. La saja terjeng i bas pengerana perukuren perbahanen si teridah, tapi tuhu-tuhu kami pe ikut nggeluh alu ernalem man Tuhan, maka nandangi kesusuren-kesusuren generasi tep generasi kegeluhen kami pe, man bandu saja ka pe ia ernalem. Sampati kami Tuhan, kami labo lit kengasupen kepentaren, maka Tuhanlah si negu-negu, gelah kiniteken kami paguh pe banci jadi sada alat nuriken kerna perbahanen Tuhan man kesusuren kami. Pasu-pasu gerejaNdu, Tuhan, pasu-pasu jabu tep-tep jabu rikut pribadi lepas pribadi, gelah idalanken kami kataNdu enda, nuriken kerna keleng ate Dibata. Terpuji Kam, Tuhan. Arah Yesus kami ertoto ngataken bujur. Amin. Tuhan si masu-masu kita kerina, ula lupa